Akhensa ku va mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti channel letin'wana. Ni la ku khumba mhaka yin'wanyani. Ani amasunguleni ni endle contact ni vulavula hi kwini movha ya tiyisiwa mi yisa ka vanhu vo karhi va mi tiyisela yona or mi yisa ka tin'anga or ka vafundhisi vo karhi or kwala kaya va mi tiyisela yona. Se ni wihile vanhu va ka hina movha a hi mbedwa, movha a hi ndhawu yo khela kona muroho, movha a hi ndhawu yo endlela kona timhaka ta masangu. Movha ya hloniphiwa. Hlonipha movha ya wena ku fana na loko i hlonipha kamara ya wena na nsati wa wena. Hlonipha movha wa wena ku fana na loko i hlonipha vatswari va wena i nga humeli a handle i ri chelini. Na movha yi hloniphisi tano. Mi kuma ku vanhu vo tala loko hi ri lomu tindhawini to hungasela ne, loko se ku nyuwile switsotsi i kuma ku loko i ya ka timovha tin'wana i kuma ku vanhu va busy laha ka timovha letiya. Swilo leswiya a swi kahle. Loko mo languta vanhu lava nga lovolana va ri nuna na nsati, i nge kumi na siku na dyambu va kha va kha muroho wa ndzeni ka movha. Loko ntumbuluko wu va vitana kumbe va ri kwalomu ku fambeni kwalomu tindhawini, va ta eka tindhawu to karhi va fika va buka ti-guest house va ti wisela kona. Na van'wanyana lava nga na vanhu va le makhaheleni, i ta teka movha ya yena a fika a paka movha kwihi a guest house or a B&B va fika va nghena va buka room. Va nge kheli muroho ndzeni ka movha. Hayi ku vanhu lava loko hi va vona va kha va buka ti-guest house or va buka ti-B&B vo va na mali. A va na mali mara endlela yini? I endlela ku xixima movha wa yena ku movha ya yena yi nga n'wi endleli khombo. Movha yi endla khombo hi ndlela leyi. I nga kuma ku movha ya wena n'hweti na n'hweti yi tshama yi ri ku onhekeni. Wena lembe na lembe i tshame i kha i cinca timovha. Because movha ya wena ende loko u cinca timovha u kuma ku timovha ta wena hinkwato yini i ti-accident or ti tlumba or movha ya kona yi tshama yi na problem ya njhini yi ba top. Va swi tiva lava tivaka timovha. Hi mhaka yini? Wena movha liya ya wena i hlanganisa tingati ta vanhu laha ndzeni ka movha liya. I hlanganisa mimoya ya vanhu vo hambanahambana. Mi ta ni twisisa ku ni vulavula hi yini. Because loko i ya tiyisa movha tanihileswi ni nga vula, va ta ku nyika swilo swo karhi leswi wena i nga ta fika i swi veka laha ndzeni ka movha. I nga ta fika i swi bohelela ndzeni ka movha. I nga ta fika i hlambisa movha loya hi swona ku movha wa wena wu hambana na mindyangu. Se naswona swilo leswiya swa hloniphiwa. Swi hloniphi ku fana na loko u kuma ku i n'anga a ndhumbeni wa ku heta ku kha miroho a wu ngheni ndhumbeni, kumbe i ri muprofita wo karhi a wu ngheni ndhumbeni loko u heta ku kha miroho. Ku na swilo swo karhi leswi hlambaka hi swona before i nghena ndhumbeni kumbe i nghena ka yindlu leyi profitelaka ka yona vanhu. Kumbe i kuma ku i munhu wa vonisiwa, i endla swilo swo karhi loko ku ri ke ni i khe miroho tolo before i khoma swilo leswi a swi tirhisaka i fanele i rhanga i hlamba hi swilo swo karhi. Na movha wu tani. Loko movha wa wena wu vona ku okay ni endle mistake, ni endle swilo swo huma endleleni hi xihoxo, fika laha ku hlantswiwa kona timovha i fika i hlantswa movha wa wena before i fika le kaya ku nga na nsati kumbe before i fika le kaya ku nga na nuna. Hi ku movha liya ya n'wi tiva n'winyi wa yona, ya swi tiva ku loyi hi yena nuna wa mina, loyi hi yena nsati wa mina. Yona yi ta tipota hi yoxe. I to vona movha ya wena yi tshama yi ri na problem. Se vanhu va ka hina a hi tshikeni ku khela miroho ndzeni ka timovha hi xixima timovha ta hina hi ku swi hi vangela makhombo. Dankie.